Stalnim ulaganjem i otvaranjem novih objekata predškolska ustanova Radost uspela je da pod svoje okrilje stavi 51% dece rođene na teritoriji opštine Vrnjačka Banja starosti od 1 do 6,5 godina, što je velika retkost, odnosno podatak kojim se malo koja ustanova u Srbiji danas može da pohvali. Otvaranjem nove grupe u Vranešima, predškolska ustanova Radost počela je i slavlje povodom 35. rođendana, a to je i podatak koji direktorka ustanove stavlja u prvi plan i u svečanom obraćanju. Danas slavimo 35 godina uspešnog rada i postojanja naše ustanove. Poslednje 3 godine je jako puno urađeno upravo na proširenju mreže vaspitnih grupa, tako da smo time, kažem vam, zbrinuli jako veliki broj dece rođene na teritoriji naše opštine. Danas, evo na dan proslave našeg vrtića, otvorili smo još jednu mešovitu grupu, jedan mini vrtić u Vranešima, jutros oko 9:30, tako da zaista sve ono što smo planirali ove godine uspeli smo i da ostvarimo. Planovi za 2015. su ispunjeni, a radno će biti i u nastupajućoj, kaže direktorka. Naša ustanova mi je kao i jedna velika kuća, uvek imate šta da radite. Tako da gospodin Zoran Babić nam je omogućio donaciju ambasade Azerbejdžana koja će nam uraditi krov na objektu Kolibri. Predsjednik je planirao da otvorimo i jednu mešovitu vaspitnu grupu u Gračacu, tako da eto, stalno imamo nekih i novih ideja oko rada. Sa druge strane, za svetlu vrnjačku budućnost ne treba brinuti jer je poverena maksimalno posvećenim vaspitačima. Zato što smo svi mi veliki profesionalci u svom poslu, skoro 50% naše kadre je fakultetski obrazovano, tako da je nama jedno veliko zadovoljstvo i svi oni koji rade, ovaj posao rade sa velikom ljubavlju. A kad nešto radite što volite, onda ništa nije teško. Rođendanska priredba ili svečani program povodom velikog jubileja organizovan je tradicionalno u Kongresnom centru Zvezda, a ovaj je pak bio premali da primi sve goste, od predstavnika lokalne samouprave, direktore ustanova i javnih preduzeća, privrednika i meštana, do mališana, roditelja i rodbine, prijatelja, zaposlenih i bivših radnika kuće. Goste i u ime domaćina pozdravila direktorka ustanove. 35 godina postojanja ustanove nije mala stvar. Naime, oni koji su nekada u našu ustanovu dolazili kao deca, sada dolaze kao roditelji. To je najveća potvrda poverenja i uspešnosti naše ustanove. Kada je pre 35 godina predškolska ustanova počinjala sa radom, kapacitet je bio 180 mališana, a danas je to bezmalo 800 dece sa teritorije cele opštine. Kroz istorijat ustanove prisutne je proveo 10-minutni film, a činjenice kažu da vrtić veliki pomak u povećanju kapaciteta i poboljšanju standarda i uslova rada beleži tokom posljednje 3 godine, zahvaljujući osnivaču, a obeležavanje jubileja bila je prilika da se zvanično iskaže i zahvalnost predsjedniku opštine. Drago mi je da smo za veoma kratak vremenski period uspeli da uložimo zaista dosta u vrtiće. Da uložimo u našu mladost, u našu decu, u našu budućnost. Od te naše dece sutra će izrasti novi ljudi koji će rukovoditi opštinom, rukovoditi novim funkcijama u Vrnjačkoj Banji, biti uspešni lekari, biti uspešni sportisti i veoma je bitan taj prvi kontakt i prvi susret sa decom i to je možemo reći jedan od najvećih i najtežih zadataka. Opština Vrnjačka Banja će nastaviti da ulaže, da pre svega osavremenjuje postojeće objekte, da izrađuje nove objekte i da stvara uslove da se naša deca adekvatno vaspitavaju. Samo uz podršku lokalne samouprave, uz veliki entuzijazam oni koji vode vrtiće, mi ćemo moći da napravimo kvalitetan vaspitno-obrazovani centar, kvalitetno ulaganje u usavršavanje naše dece i to će biti sigurna i dobra budućnost za našu decu. Specijalno priznanje predškolska ustanova Radost namenila je i narodnom poslaniku koji, kako je rečeno, nikada nije zaboravio odakle je krenuo i koji je uvek voljan da pomogne vrtiću, a povelju je u ime Zorana Babića, koji je zbog preuzetih obaveza bio sprečen da prisustvuje svečanosti, preuzela supruga. A onda je usledio najlepši deo večeri i oni najvažniji. Kostimi, koreografije i njihov šarm izmamili su osmehe i ponos roditelja, vaspitača i svih prisutnih, pa i vama prenosimo deo te dobre energije.